Kopruch. Róż czasu jedna baba, nie tak blank staro, poszła na torg, a tam słyszy, jak jeden istny wrzeszczy na cołki karpęty. Kopruchy, kopruchy, jedyne we swojej zorcie kopruchy, ino 5 złocioków za jednego koprucha. Zadziwiono baba podlazuje ku temu wrzaskliwemu handlarzowi i pyta się go. Panoczku, a co wy sam za nudle ludziom wieszocie na daklach? Kopruchy po 5 złocioków. Łogubeś hopie, przyszej łogowa, albo co? A ten istny zeru. Słuchajcie no paniczko, to są specjalne kopruchy, tresowane kopruchy. Jak się paniczko takiego jednego lajstniecie, wezniecie się go do domu, legniecie się na zofie i wypuścicie w luft tego koprucha, to on wam paniczkom zrobi tak dobrze, jakieście paniczko jeszcze nigdy nie mieli, jak nie poradzi tego żaden hop. Panoczku, za boznami robicie, za bolek ciśniecie, tresowany kopruch, tyż mi mecyje. Godą wam paniczko rządzi dalszy migrant handlarz i że to jest szczero prawda, a nie robi niezabozna. Jak wam się paniczko nie spodoba, to wraca za tego koprucha pieniądze. Baba pomedikowadeczku, tam 5 złocioków, nie pieniądze, obejrzymy. Ten Fritz zapakował onej tego koprucha do krauski, baba wartko pokwackała się rodem, seblekła się do saga, legła się na zofie, wypuściła ze krauzy tego koprucha, ten nalepitnął i siednął na krumlojchcze. Baba na polono jak sto diosków czekła, a sam blank, nic się nie dzieje, rozgrzukano, sto pierońsko ściekło, glingo do handlarza. Panoczku, co to za cygaństwo i machlujstwo? Miało być mi dobrze, miał ci mi ten kopruch wygodzić, a sam ten łożkliwy gizduń siedł na krumlojchce i nic, co to za tresowanie było? Niemożebne, coś musieliście paniczko zrobić nie do porządku, za 5 minut ku wam przyjada. Ten istny przyjechał, zaziro, richtig. Baba leży na prikolu seblecuno, a kopruch jak siedział, tak siedzi na tym krumlojchce. Handlarz zrezygnowany napoczynał rozepinać i ściepować galoty i godo ze złością do koprucha. Słuchaj no giździe, ostatni raz ci pokazuje, jak się to robi. Eugen z Pnioków.